Hello, hello, Zomite i damkim tak hiam aw guai, i channel panin a khatvei ong muak kik ing ei maw. I channel a hawhsak tangtang i zong in ah i video te thang pia kipan like, comment tawh thang pia mimal khat kimciat tungah lungdam ing ci-in ah gen nuam ing ei. In ah hih video ah nong hawhsak den inla, thuthang tuamtuam ahi zongin ah simkhiatna, genkhiatna nei zel ding ka hih manin ah hih channel subscribe na na bawl nai kei zong nong na bawlsak in ci-in ah a masa pen ah gen nuam ing ei maw. In ah tunai pen thuthang tuamtuam zong tam, hi zong i ei Kawlgam sung hi ta leh, leitung thuthang hi ta leh, tunai thuthang ah news ah a hot ci dih hiam, Nepal zong i theihsa hi maw. Amau Nepal sung zong na na buai uh, amau buaina pen a kumpi a Wanji Chok pa un pen social media te na na khaksak maw, Facebook ahi zongin ah, YouTube a kipan social media tuamtuam ci ni, amau na na khaksak in ah, tua pen lungkim lohna mipite na khangnote na na nei in ah, tu-in zong Wanji Chok pa uh zong hiah Dubai lamah galtai in ah na pai khin cih khawng hi in ah, den ciang zong en to ni in ah maw. Hi in ah Kawlgam sung, Zogam sung thuthangte en masa ni in ah, hih lai-ah i muh mah bangin a masa pen bang thu om hiam cih leh Magway dai Ngaphe myone, Ngaphe myone Swintetci ရွာ၏ အရှေ့မြောက်ဘက် 8 နာရီကြာ တိုက်ပွဲအတွင်း အကြမ်းဖက်စစ်ကော်မရှင် လက်အောက်ခံ အလောင်း 60 နဲ့ လက်နက်များ သိမ်းဆည်းရမိခဲ့ကြောင်း ယနေ့ အာရက္ခတပ်မတော်က ထုတ်ပြန်ထားသည် ci maw. Hi in ah Magway dai Ngaphe khua gei-ah AA le SAC te nai 8 sung kidona na na nei in ah, ngongtat SAC te pen 60 val bang si ci-in maw. Hi in ah AA te in ah thauvui thautang tampi SAC te khut sung pan in ah na na ngah thei suak ei. A lungdam huai ci dih a, AA te zong amau na na maimai het lo maw taw. Hi in ah tun hih Yakhai State sung bang hi leh pen myuh tam nawn het lo ding ahi ve maw, amau pi te in paihna se, amau khut sungah omsa myuh tampi na na om khin ta maw. Hi in ah tunai zong hih sim mah bangin ah kidona SAC te tawh na na nei in ah SAC lam pan 60 val bang na na si. Tua bek tham lo in ah thauvui thautang AA te in ah tampi mah na na ngah thei ci in ah, hiah i muh mah bangin ah news na na om. Tak ciangin ah hiah a zom ah NUG အစိုးရ ကာကွယ်ရေးဝန်ကြီးဌာန PDF တပ်မတော် စစ်ရုံးချုပ် ဒုတိယ စစ်ဦးစီးအရာရှိချုပ်အဖြစ် မန္တလေး PDF ခေါင်းဆောင် ဒေါက်တာ စိုးသူရဇော် အား ခန့်အပ်တာဝန်ပေးအပ်လိုက်ကြောင်း သတင်းရရှိပါတယ် ci maw. Hiah thuthak om in ah, hih pen NUG in ah Doctor Su Tu ci zo ni mate. Doctor Su Tu pen PDF i Chief of Staff in ah koih uh cih thu kiza hi maw. Tak ciangin ah Doctor Su Tu pen Mandalay PDF i makaipi khat hi a, Mandalay PDF pen PDF te lakah tha a hat pen, mi a tam pen zong ahi hi ci maw. Hi in ah NUG in Special Force Department phuankhia in ah tukum sung SAC te nasia takin ah do ding kiging uh ahi hi ci maw. Hih NUG ten pen Special Force Department ci in ah mate, tua department khat na na kipawlna khat na na phuankhia in ah, tua mun san ah a makai a sem ding, a makaih ding, SAC te bangci do ding, a biuha a kipan mate, bangci hih SAC te bangci kap ding, bangci do ding, koi panin ah pang ding, koi panin ah do ding cih dan in ah a makai ding in ah tukum sung in ah hih Su Tu a ci mate, tua pen na na koih uh hi ci in ah, hiah news ah mu hang ei. Tak ciangin ah hiah a zom ah zani thuthang hi in ah, bang thuthang om hiam cih leh NDF le party li SAC, NPSC ten phiat siang ci maw. NDF အပါအဝင် ပါတီလေးခုကို ဖျက်သိမ်းကြောင်း စစ်ကော်မရှင် ကြေညာ ci in ah a lai tawm khat sim ni maw. Ukna buluh galkapte makaihna tawh December kha ciang a kibawl ding kitelpi ah a kihel ding NDF le party lite kiphiat siang hi ci-in SAC khutnuai a Union Election Commission tenah tuni tangko khia uh hi. NDF makai Sanda Min in a kidem nuam palai candidate hong siau tam lua mahmah cih a genkhiat khit zawh a zing mah ciang a party uh phiatsiang ding thu hong piang ci uh hi. National Democratic Force, NDF party pen NLD pan a paikhia party hi a, USDP party zawh ciang a hat pen dingin a kigen ahi hi. SAC, NPSC ten USDP te zosak nuam uh ahih manun thahat dinga a upmawh party te thu le la a tuamtuam zongin phiatsiang ding hong kipan uh hi. Phiatsiang ding hong kipan uh hi ding hi kici hi. Party member kicing lo cih le party in zumkhan nei lo cih tawh thu zongzong uh ci uh hi. SAC le NPSC te bawl ding kitelpi pen mipi deihna le thukhun tawh kituak lo bek tham loin SAC, NPSC in galkap ki-ukna a kip semsem ding geelna hi ci uh a, NUG, KIA, KNU, AA, CB, CC le PDF, CDF cihte in nial uh in kuaman panpih loh ding tangko khia uh hi ci maw. Hi na hi i simkhiatna tungtawnin ah a sawt lo in ah i theihsa hi mate, i zakzaksa in ah SAC te in ah December kha ciangin ah kitelna hong bawl ding. Tua tengsan ah a dem nuam party a om leh lut thei ci-in ah ei Zomite pan zong, ei Zomite zong party khat, ZNP cih party zong lut mate. Hi na, tu-in ah hiah NLD panin ah a pusuak khia pen hiah, ni i sim mah bangah NDP te na na om hi na, hih party khempeuh lakah USDP khit zawh party dang, USDP khit zawh a thahat party ding a na kiciamteh hi na. Tu-in ah SAC ten hih NDF party pen ka phiat uh hi ci-in ah hiah thusuahsak nang neih mah bang un ah hih SAC galkap ten pen bang lunggulhna, bang ngimna nei hiam cih leh, hih USDP pen thahat dih mahmah uh, amau a lunggulh ahi ve, hih kitelna hong bawl pen maw. Hi na SAC a kip nading, hi na hih galkap Min Aung Hlaing le a phoih teng pen a kip semsem nadingin amau kitelna hong bawl hi na. Tu-in ah hih a thahat dih a upmawh USDP a zo ding a upmawh kitelna teng pen hong phiatphiat, hong phiatphiat suak ta maw. Hi na tu-in ah kitelna li bang hong phiat ta uh maw taw. Dia i sim mah bangin ah kitelna li le ZDF party te tuni ah SAC te na hong phiat ta uh maw. Hi na amau zong ngian tuamtuam zong zum nei lo hi cih mah maw taw. Bangmah party zum nei lo, party member zong kicing lo cih tawh thu tuamtuam bawl in ah, tua bangin ah SAC te na, hih, bang in ah NDF party pen hong khawlsak, hong phiat siang uh suak ei maw. Hi na a kuamah tek Zomite i zongin ah hih SAC te kitelna pen pauhuai maw, pauhuai lo maw cih khat ei zong i lungngaih ding kisam in ci ei mate. A zom a pai ni leh. A ciangin ah a zom a hiah Zomi National Party te na thusuahna khat, thusuahsakna khat nei in ah, zan ni hi na maw, a Day ni 10 ni hi na, bang vai hiam cih leh MP vai genbehna ci in ah, mipi in ZNP panin MP sem ding na deihte uh comment ah tampi hong gen na hih man un lungdam ung. Page pawlkhat in share lo in ah amau gelh dan khat in bawl uh cih thu zong na za ung. Thusia lua ahi sam loh hangin hih ZNP page a hong hih ZNP page a hong ki-comment te bek mah kisang ding hi cih zahtakna lianpi tawh kong zasak uh hi ci maw. Hih page ah tuni ciangciang hong ki-comment te lakah MP dingin a piang thei lo deuh dingte ci maw. Hi na Pu Vum Nang ci a khatna, amah pen Chin Party panin mekuang lui dingin kilamen a, hong gualzawh ding zong i deihsak mahmah hi ci maw. Nambat nihna Pu Kham Leng, Kham Leng maw, Kham Leng maw. Amah pen mipil mitei khat ahih banah mipi pahtak mi khat zong hi a, zu ne lo mi khat hi sawnsawn ahih manin iplah huai mahmah hi. Ahi zongin tulaitak USA lamah hong zinsanin cikciang hong ciah ding cih kithei lo ahih manin kicial ngam lo hi. A zenzenin a hun lapin ama lam panin ah a lunggulhna thu hong zasak zenzen le lungdam takin kisang ding hi. ZNP in Zomi ahih nak le kuamah deidan loin sang ding hi ci maw. A thumna Pu Pu Thang. Amah pen ZNP party hong piankhiatna dingin nakpi-in mapang khat ahi hi. ZNP ah inntek mahmah hi. Thu khat ah amah pen kumpite in Pasian nasemin a ciapteh uh ahih manin MP lah sem thei lo dinga, party makai zong sem thei lo ding hi. Kumpi thukhun in phal lo hi. Pasian nasem khat ahihna tawh ahih theih bangin hong panpih dingin lunggulh hi. Tua ciang ZNP party pen Zomite party ahih manin Zomi bup hong huam zawh ding i lunggulhpih pen ahi hi. Mipi deihte mah in MP hong sep ding uh i lunggulh mahmah hi. Tua ahih manin mipite in September ni 10, 2025 ni lap in MP dingin hoih na sakte uh hih ZNP page ah comment nong piak tek nadingun hong thum ung. Zomi vai Zomi in hawm hen ci-in ah Zomi National Party, ZNP page panin ah hih Zomite party thak panin ah, tukum Min Aung Hlaing te i kiteelna bawlna a lut ahi ZNP party in ah hih bangin ah thusuahsakna nei in ah MP dinga a sem dia na deihsak uh, kilawm na sak uh ahi zongin ah hih in MP hong sem na pen i Zomite khangto ding hi hang cih bangin ah mate i lunggulh mi a om leh comment ah ngat un ci-in ah thusuahsakna nei hi. Na na at ziahziah vo. Tak ciang hih a zom ah bang thu hong suahsak lai uh hiam cih leh ZNP party page panin ah ZNP pan MP dingte, tutung kiteelna ah ZNP panin ah MP a dem dingte a kikaihkhop san mahmah laitak hi. Kua tengin MP dem le deih na hiam ci-in ah hehpihna tawh MP ding na deih teng a min hong gelh in. MP suak thei dingte khatna tan 10 hong hi pelmawh ding, tan 10 ong hi pelmawh ding maw. Hi na nihna ah a nu a pa Kawlgam mi hi ding. Tak ciang a beisa kum 10 sung a kizom suak in Kawlgam a om hi ding. Kumpi phalna tawh gamdang zinte zong kihel thei. A thupi deuh tua teng hi. Tu kha 17 ni ma-in MP dem ding teng a min uh kumpi tungah puak kul hi. Zomi vai Zomi in hawm hen ci-in ah, hih thukhun suak thei ding teng, thukhun thum teng a om, a kifit lian i om leh MP na na dem dih vo guai, na min uh na na pia vo. Ciangin ah hih lai-ah Kalaymyo Kawlpi ah galkapten khangnote man ci maw. Kalaymyo ah SAC galkapte inn khat khit inn khat pai-in ah galkap ding khangnote man uh ci-in cih thuthang kimu hi. Hih pen Kalaymyo hi-in ah ko a ding ah ko omna suak ve maw, ka myo ne uh Kalaymyo ne hi-in ah, SAC ten pen khangno pawlkhat man cih taka man hi-in ah Kalaymyo a om, hih video etsak Kalaymyo a ahi zongin a omte ahi zongin ah, na kidawm siam un ci-in ah hih panin ah ken hong gen nuam ing ei. Tak ciangin ah hih ah Zomi Hornbill Media panin ah bang thu aman hong ten hiam cih leh Pu Vum Za Nang, Vum Nang in ah Chin Party ah mekuang lui ding confirm khin ta ci maw. Hi-in ah a date ni 9, kha 9, 2025 ni hi-in ah tutung kiteelna election 2025 December 28 ah Pu Vum Za Nang in Chin Party ah mekuang lui ding cih confirm ahih manin Zomite in lamdang kisa mahmah hi. Zomi mipil khangno pawlkhat i genna ah tua zah a mekuang lui nuam ahih leh Zomi National Party om hi lo hiam? Zomi Party ah mekuang lui ding pen kilawm zaw hi ci-in gen uh hi. Zomi National Party, ZNP makaite genna ah Zomi Party ah mekuang a lui nop leh kingah lua hi ci-in gen beh uh hi. Chin Party pen Kawlpau zatna hi-in pau dang kizang thei lo hi. Chin in pau nei lo, Chin in lai nei lo, Chin in ngeina nei lo hi. Biakna vai-ah, minam vai-ah i buaipih det thute hi ci-in ah hih Zomi Hornbill Media panin ah hong tenkhia hi-in ah thu kilang genna maw, a thuman takpi maw cih zong bel theisam lo maw. Hi-in ah nang i ngaihsutna om leh hih tua i sim tungtawnin ah nangman comment ah ngat in maw. Tak ciangin ah hih lai-ah PDF Zoland-te lam panin ah thusuahsakna hong nei in ah, Sia Khup ci-in maw. Hi-in ah thusuahsakna hong nei in ah tua bang hiam cih leh hanciamna behlap kul ci-in ah Zomite i tangthu ah Zogam sunga om sanggam dangdangte sangin pilna siamna ahi zongin hauhna le Hauhna neih le lam ahi zong a makaite i hi hi. Hauhna neih le lam ah ahi zongin a makaite i hi hi. Gamvai, biakna vai cih bangin vai dangdang khempeuh phial ah zong i sanggam dangte a makaih zo ngeite i hi hi. A hang tampi i theih lian loh hangin tutung gambup buaina ah Zomite in khut khat tawi khe khat khai bangin kidingkhawm thei lohna, kisemkhawm thei lo a, a khasiat huai zah dong dinmun kitung citciat hi. Tuni pan kipanin Zomi sungah ki-itna, kipumkhat theihna, kammalte le khat le khat kipumkhatna, kilemna a omsak thei ding nasepte sem ta ni. Kipumkhat theih nading kipawlna khempeuh minam bup in ZFU nasepna ah panpihin tha pia ciat ni. Zomi bup mailam ding ZFU gualzawhna le a guallelhna tungah kinga hi. Zomite in i nasepna ah a zah khat i behlap kul dinga, i lam paizia kal khat i pai sawmna panin kal nih kal thum bang i suan kul ding hi. Tua loin kikhelna haksa mahmah kha dinga, i gam i lei pen kuaman hong suh theih loh hangin i gam i lei ah thuneihna i neih loh khak ding lunghimawh huai ahih manin Zomi bup in tha le ngal i sit loin hanciam ciat ni ci-in ah ZFU Central Sia Khup in ah hih bangin ah PDF Zoland page panin ah thusuahsakna hong nei ei. Tua ahih manin ah nang i muhna tawh na sang zo hiam maw, na sang zo kei hiam? Ahi zongin ah hih pen thuman hi, kipumkhat huai mah hi. Ahi zongin ah hih tawh Zomite kisai kilkel lo hi cih ahi zong mate. Nang i muhdan ahi zong comment ah hih thu tawh kisai ngat lecin maw. Hi na, dena i gen mah bangin ah mate, tulai ah gam buaina ah hong hawt mahmah hi Nepal gamte maw. Hi na, amau gam buaina pen bang dan hiam cih i en ni na, September ni 4, 2025 ni na Nepal gam kumpite na social media platform tuamtuamte, Facebook ahi zong, WhatsApp ahi zong na, Instagram te ahi zong maw taw, YouTube ahi zong, X te, media tuamtuamte 26 zat nawn loh dingin ah gen khia, kham khia maw. Hi na, tua social media tuamtuam nam 26 suak ve, tua teng gen khia in ah, zat nawn loh dingin ah genna khamna nei uh hi. Hih thu hangin kumpi lam le mipi lamah kitelkhialhna buaina hong piang hi. Mipite in a genna ah a nek guk, a tak guk teng, a nek guk teng uh a selsim nop man hi ci-in kumpi lamte mawhsak uh hi. Buaina hong nasia semsem in mipi lam pan 19 bangin hong sihlawh khinta in a liam a bai tampi tak om hi ci hi. Galkap lam panin zong a liam a bai hon khat om ci hi. Hih thu ah mipite so semsem ahih manin Nepal gam vaihawmna innpi Parliament buluh uh a haltum uh hi. Kumpipa tenna inn Palace buluh in gam kumpite hawlmang uh a, kumpipa zi a hingtang in hallum uh ci. Kumpipa zi a hingtang in hallum uh hi ci hi. Hih Prime Minister wife tua lo a makai pawlkhat zong man uh in vuagawp uh hi. Mipite in a genna uh ah a kumpipa uh deih nawn lo uh in India kumpi Modi a bang khat kisam hang ci uh hi. Pawlkhatte in a gam uh a Lipar Lasa siampa a kumpi dingin deih cih thu zong kigen hi ci maw. Hih thu in ah amau gam zong nasia takin ah sandahpiahna ahi zongin ah kithahna dongah a si a liam dongah na na tungto uh maw. Tua ci hi na, Nepal piatta lo ne, Nepal sitat ci maw. Hi na, Nepal sitat ten zong galkap, Nepal a galkap ten zong pen hih Wanji Chokpa i thugenna na nial uh maw. Hi na, hih ah news a om mah bangin ah simkhiatna nei ning na. Wanji Chokpa sitat ku a ku a ni tawng de ci maw. Hih a Wanji Chokpa un ah galkapte tungah huhna na ngen hi. သူနဲ့ ဝန်ထမ်းတွေကို အကာအကွယ်ပေးဖို့ နေဖို့ ci maw. Hih Nepal စစ်တပ်က တစ်ခွန်းပဲ ပြောလိုက်တယ် ci maw. Hi in ah, amah in ah, amah le tua ဝန်ထမ်း tuamtuamte a kemcing ding in ah, hih Nepal galkapte tungah hopihna genna na nei hi ci maw. ပြည်သူ့ကို ကာကွယ်ဖို့ ပြည်သူ့တပ်မတော် ဖြစ်တယ် ci maw. Hih mipi a kem ding pen mipi galkapte hi ung ci in ah gen hi maw. ဝန်ကြီးချုပ် တပ်မတော် မဟုတ်ဘူး။ ဝန်ကြီးချုပ် တပ်မတော် မဟုတ်ဘူး။ Hih kumpi ဝန်ကြီးချုပ် pa i galkapte ka hi kei uh hi ci in ah, man tua bang galkapte lam panin ah tua bang genkhiatna na nei maw. Hi in ah, hih galkapte pen thupi mahmah suak ve maw, ei ate tawh kikhai mahmah suak ve maw. Hi in ah, galkapten pen hih a ဝန်ကြီးချုပ် pa uh na a nget dan, a ngetnate na na nial uh suak ve maw. Hi in ah na na nial in ah, ko pen nang hong kem ding hi kei ung, ko kep ding pen mipite, mipite galkapte ko ka hi uh a, mipi a kem ding pen ko hi ung ci in ah, amau na na nial kik suak ei. Thupi uh ei. Tak ciangin ah zan ni in ah, a Date ni 20 in ah, thuthang khat na om in ah, a beisa August 22 ni in ah a thupiang in ah, mipi lungsim so ngeingai sak ahih manin tua vai hoih takin ah a thu kikan khia hi ci in ah. Hih thu pen bang hiam cih leh, US ah Ukraine numeinu a thatpa sihdan kipia ding cih thu hi in ah. Tua pen US gam North Carolina, tua teng mun san ah Ukraine numeinu khat mete, temta tawh kidawtlupna hi in ah. Tua nu pen nitak a nasepna panin ah a ciah hi a, meileng tungah phone a et laitakin a dawt ci hi. Numeinu zong Russia le Ukraine buaina hangin US ah galtai ci sawnsawn lai hi. A gei-ah meileng a tuanpih mivomten zong mu mah le bangmah cih loin thupi sim lo uh hi ci maw. Hi in ah migilopa pen Decarlos DeJuan Brown Jr. pen kiman zo ta a, FBI ten thu a sit laitak uh ci maw. Hi in ah migilopa pen President Trump in ama media tung panin sihdan death penalty piak ding hi ci in ah gen gelhna thusuahsakna na nei maw. Hi in ah hih Ukraine numeinu zong gal Russia le Ukraine te kidona hangin ah gal na tata in ah, tua pen amah nasepna panin ah meileng tawh a ciah hi siat, lungmuang takin ah phone en kawm in ah a ciah hi siat, hi mah ta se leh mivom migilo khat in ah a nung panin ah na dawt maw, na na that lum in ah meileng tungah na na si. Tua pen a hiah President Trump in ah hih mithatpa pen sihdan piak ding hi ci in ah, aman ama i social media, X media panin ah, thusuahsakna genna hong na nei suak ei. Tak ciangin ah hi in ah bang om lai hiam cih leh BRICS gam makaite in ah online tungah kihona, kiholimna na nei in ah, tua mun san ah, tua mun ah Sen kumpi Xi Jinping in thugenna nei in, a thugenna ah BRICS thahatsak ding hanga gam khempeuh kizopna, metna, punna, hamphatna i ngah theih nading gam a tam theithei mapang khawm ding hi hang ci-in gen hi. A hangin tua kum zalom nih sungah leitung khuahun paizia pen kithuneihsakna, angsung bekkhualna cihte tawh kidim ahih manin ei leitung kiu khat ah a om teng kipawlkhawm in semkhawm ding hi hang ci-in ah tua amau meeting na mun san uah, Sen kumpipa Xi Jinping in ah tua bangin thusuah, thugenna na na nei maw. Hi in ah mi gam tuamtuamte a na na zawn ziahziah hi lo dia maw. US te tangpan nop man uh zong hi lo dia maw taw. Khai le guai, i thugen pen tua zah ci-in in ah, i news gen pen, hih video etsak ahi zongin a ngaihsakte tungah nakpi takin lungdam ing ei maw. Hi in ah hih i channel subscribe na na bawl nai kei zong na na bawlsak inla, hih bangin ah a tomno khat ta i news tuamtuamte simna teng nei zel ding ka hih manin ah hih mun pan ah nong na ngaksak in ci-in ah gen nuam ing ei. Hi in ah tha hong pia mimal khat kimciat tungah lungdam ing ci-in ah gen nuam ing ei. Bye bye.